Да не надо. Я оделся, да? Песня вольная. Душой не кривлю я, о том говоря, тебя называю по имени отчеству, святая, как хлеб, деревенька моя, тебя называю по имени отчеству. Деревня моя, деревянная дальняя, смотрю на тебя я, веснушка черемух стоишь, ты в легком платочке июньского облака, веснушка черемух стоишь над рекой. Да. Ну, проходишь к нам. Прохожу. Молодец, ты такой выглядишь хорошо. Спасибо. Такая. Спасибо. Ну, я же 40 лет не живу в Беларуси. А на Украине ты? А где? Ровно. Ровно. Ровно, да. У меня ж у Мариуполе родственники. А теперь и связи нету, только может по скайпу. А так вот по телефону не дозвониться, сказали, что Порошенко сказал это самое, чтоб не писали еще. Да, вы же молодежь. Да. Вас уже засняли, да? А мы старушки, у меня ж телефон, да, я уже хотела. Ой, ласточка! Ну что, Леня, работа. Здорово! Не узнала бы никогда. Радовали, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Солнце ярко светит, и смеются дети, и мы рука в руку идем с тобою рядом, и говорить не надо, все и так понятно, и мне приятно все вам говорить. Желаю, чтоб вы, чтоб достали дожили, чтоб горя не знали, и чтобы ваши дети вас радовали, горя не знали, и чтобы ваши дети вас радовали. Неяк гады 4 ці 5 назад я прыехала, тут же пахаваны мае бацькі, мама уже 42 гады і тата 39. Вось. І мы з Тацянай Краміч спаткаліся, і я говорю: «Тацяна, як бы было добра, каб мы вось так, як некалі, вёскай спаткаліся, пасядзелі, паразмаўлялі, паспявалі песні нашых бацькоў». І яна неяк задумалася: «Ну не ведаю, цяжкавата, але паспрабаваць можна». І ведаеце, праз 2 гады мы зноў вярнуліся да гэтай думкі. Ну і кажу: «Таня, ну як, ну ці прасоўваецца крышачку?» А яна кажа: «Я паспрабавала, і неяк ідзе. І той збіраецца, як бы і хочуць прыехаць». І вось ужо я ўжо ў Амерыцы была. І бачу у аднакласніках, што збіраемся, але 6-7 ліпеня. Ну, я написала 6-7, гэта ж Купалле, і у кожным раёне там свае мерапрыемствы, і думаю, ну цяжка сабрацца. Я то ўсё роўна прыляту, ну а ім цяжка сабрацца. І потым перанеслі вось на 30. Ну але настолькі для мяне гэта мерапрыемства, ведаеце, было школе 50 год. Я прылетала. Потым 40 год школе ў Глубокім. Таксама я была. Для мяне вось гэта, не ведаю. Я вельмі люблю сваю Беларусь. Вельмі, настолькі люблю людзей. І сястра мне кажа, ну, некаторы раз, што трэба жыць цяперашнім і будучым. Ось. А тое, што было, яно прайшло. Але я нікуды гэта дзець не магу. Мне тое, што было, мы з мужам калісьці прыязджалі, і ён быў за рулём, хоць я сама ўжо 30 год важу машыну, але я кажу: «Ты едзь ззаду, а я буду ісці». І зазіраць у кожны дворык, да кожнага чалавека паразмаўляць. Бо, ну, я не ведаю, такія пачуцці і самыя лепшыя вершы, якія я напісала, гэта менавіта тут. Вось самае лепшае, самае цёплае, самае такое душэўнае, якое ў мяне ў зборніках маіх і там, вось як я выступаю ў Філадэльфіі, самае лепшае тут напісана. Ну, бо душа моя тут. Будем садиться. Давай сюда. Иди, забирай. Рада приветствовать вас, дорогие земляки, односельчане, раковчане. Садитесь, пожалуйста. Вы не только гости, вы дорогие хозяева этой земли. Вы любимые дети тех, кто здесь жил веками, трудился, благодаря их трудовым, працавітым рукам эта земля нас кормила, поила. Я рада приветствовать всех вас от имени старшего поколения. Здесь, вспомните, вы впервые ловили рыбку, ловили раков в нашей речке. Я до сих пор помню прекрасных, красных, вкусных раков. Больше я нигде таких и не покушала. Вот вспомните, разве вы больше видели, кушали таких раков, как в раков? Строили, старались дать знания, чтобы легче жить было вам. И трудились всю жизнь здесь. Честь и слава им. Ну, а другие нашли места, другие. Каждого своя судьба. Нехай у вас будет все добре. И у ваших детей, и у ваших внуков. А теперь для вас у мяне ёсць верш. Шчаслівым лёс кожнага з вас. Нясіце добро і святло ў сваіх душах. Хай мір і надзею, і веру ў нас ніхто не парушыць. Хай смутак вачэй вашых добрых не росіць. Хай поспех і радасць дзень кожны прыносіць. Жыццём даражыце, з сабою, з людзямі у згодзе жывіце. Надыдзе жаданы той радасны час, як жыць будуць людзі ў міры і згодзе. На Бога надзея і вера ў нас, імкненне да света ў прыродзе. Паслухайце ўвесну, як птушкі пяюць, узрадуйцесь сонцу і мірнаму небу. Удзячнымі будзем, што сілы даюць вадзе і надзённаму хлебу. Удзячнымі будзем гэтай зямліцы, якая вырасціла нас, дзякуючы працавітым рукам нашых дзядоў, прадзедаў. Будзем удзячны людзям і ведаеце, якія тут людзі былі. Шмат працавалі, ваявалі, загінулі многія у барацьбе за зямлю сваю. Але яны былі чуткімі, добрымі, не ачарствелі душамі, нераўнадушнымі былі. Больш 3 гадоў былі пад акупацыяй нямецкай, не было медыцыны, лякарстваў, а людзі лячылі адзін аднаго, зёлкі, ягады высушаныя, настойкі. І кожны акажа дапамогу. Вучыце сваіх дзяцей, унукаў, праўнукаў, каб і яны былі чуткімі да чужой болі, і каб яны умелі радавацца чужой радасці. Не былі зайздроснымі, а былі шчырымі, добразычлівымі, як нашы продкі. Дарагія мае, я сказала на беларускай мове, а вы, напэўна, ўсё зразумелі. Дай Бог вам здароўя. Не, напэўна, а буслы я вот наблюдаю, ну так слухалі вашу рэч, і ці можна сфотографировать тых буслоў? Ну да, добра. А теперь просьба. Слово я хочу дать нашей, послухать, просьба послухать нашу выдатную землячку. А зараз адзін верш хочу расказаць, які я напісала, было 50 год верхнянскай школе, «Твае карані». Квасок. Гэтым вершам сказана, ўсё было выказана з маёй душы, бо я ішла па тых сходах, па тых сцежачках, у мяне замірала душа. «Твае карані». На імгненні душа замірае, разліваецца ў сэрцы цяпло. Па знаёмых сцяжынках ступаю, дзе дзяцінства калісьці прайшло. Нас яно ў далонях люляла і дарыла нябачаны рай. Мар салодкіх віхураў здымала і пачуцці лілі цераз край. Сэрцу мілая, родная хата, сад і луг аксамітны такі, кулічы і прысмакі на свята. І пакуль што жывыя бацькі, збажына пазалотай вітае, у палоне хіне каласы, хор птушыны здалёк сустракае галасамі дзівоснай красы. Зараз родная гэта зямліца у глыбокіх пачуццях жыве, дазваляе знутры асвяціцца, калі зноўку прыйсці да яе. Кожны крок, подых ветра смакую, усё цешыць, куды не зірні. Не шукайце старонку святую, там яна, дзе твае карані. Жыве тут. Напэўна, яно вось пад той, як то, страхой майго дому, дзе мы прыязджалі. Вось. І мне здаецца, у кожнага з вас такія ж пачуцці. Я вас вельмі люблю, я паважаю і я ганаруся ад усёй душы, што вы мае родныя і што гэта вёсачка, яна наша, яна моя. Дзякую. Радзілася я ў гэтай вёсцы у 66 годзе. Закончыла школу, вышэйшую школу. І атрымалася так, што я пераехала ў Рыгу, так як мой мужик быў з Рыгі. После гэтага я пераехала ў Швецыю. Былі розныя прычыны, каб пераехаць у Швецыю. І зараз я жыву ў Швецыю. Прыязджаю у вёску, прыязджаю да мамы, бо моя мама тут жыве. Усе мае сёстры і брат жывуць у Беларусі. И поэтому каждый год я стараюсь приехать и навестить. А вось пра свята я прочитала у интернете. Поэтому и загорелась такая мысль, что мне надо приехать и увидеть моих аднавяскоўцаў, сустрэцца з імі, бо я так мяркую, што мы не сустракаліся, канша, 25 гадоў. Была последняя не сустрэча, а як моладзь збіралася у вёску. Вось. Поэтому зараз я тут, і я вельмі задаволена, што я патрапіла сюды. Святая. Очень актуально, наверное, прочитать стихотворение, которое я написала, наверное, года два назад. Я назвала его «Родная вёсачка». Зараз, калі прыпомню, дзе рамонкі цвілі, дзе лашчаў паветра ветрык знаёмы, сцяжынка да шчасця вела. Тата з матуляй сядзелі ля дому, і ліпа у садзе цвіла. Дзе родная мова лілася без конца, душу напаўняла цяплом, месяц дзівак зазіраў у ваконца, дзяліўся нябесным святлом. Туды, дзе лячыліся зорнай расою, і дзе дываны з васількоў, дзе ў кожным падворку з горам, бядою заўсёды прымалі без слоў, дзе было лёгка, як ветру у полі, царыла пяшчота, святло. Дзякую Всявышняму за сваю долю, за тое, што ёсць і было. Шчыры дзякуй. Добра. Яшчэ сваю беларускую зямлю заўсёды услаўляю, дзе б я не выступала, і ў Расіі, у краіне, у Амерыцы, заўсёды чытаю гэты верш. Зямля беларуская, маці моя, сцяжынка да роднага дому, тваёй прыгажосцю любуюся я, куточак з дзяцінства знаёмы, чароўная ціхая песня душы, пачуццяў жывая скарбонка, сардэчны спакой у азёрнай цішы, птушыных напеваў гамонка, радзімае месца, надзеі выток, пачуццяў, калыска таемных жаданняў, жывучай крынічнай вадзіцы глыток, свяшчэнны алтар пакаянняў. Дзякую, гэта мой любімы верш, бо вельмі люблю сваю Беларусь, мне здаецца, самая прыгожая, самая утульная, самая шчырая, самая, як прэзідэнт гаворыць, памяркоўная і самая мірная і самая лепшая краіна ў свеце. Ура! Давайте усе спяем песню «Родительский дом» и присвятим эту песню самым дорогим, любимым нашим бацькам. Где б мы ни были мы, но по-прежнему неизменно уверены в том, что нас примет с любовью и нежностью наша пристань, родительский дом. Тобою торгом не оплачено, Свято помним об этом всю жизнь. Родительский дом, начало начал, ты в жизни моей надежный причал. И любовь, и печали, и калитка в саду, и оградка во мгле, домик, домик окнами в сад. Неужели отзвучали окнами в сад? Неужели отзвучали эти звуки, что так душу ранили мне? Мама, где качала мою по ночам колыбель, домик окнами в сад, упрямо золотой листопад, голубая метель. Стихотворение «Дорога к маме». Я иду по знакомой дороге, а на ладонь тихо падает снег. И несут меня ноги к порогу, где живет мне родной человек. Меня мама ласково встретит, улыбнется, всем сердцем любя. С нею время все раны залечит, что порой накопили года. Нас порой не пускает работа, держит дом, проблемы, дела. Но живем, пока знаем, что у родного нас ждут очага. Какой мове толькі размаўляць, то ли по-беларуску, то ли на русскім. Хай будзе на трасянцы, але нічого страшного. И старшине сельского совета тоже дзякуй вялікі, Подожди. что помог собраться. Вот. Хочется сказать вельмі вялікі дзякуй. Мы тут з Краміш Татьяной Ивановной недели 4 назад ці 5 считали, сколько приедет людей. Бывших жителей, которые тут народились, которые тут выросли, которые тут скончылі нашу пачатковую школу. Ну, и мы налічылі, сколько где-то 60 человек. Ну, это вельмі добры вынік. Калі ўчытаць тое, што некоторые люди вялікага ўжо ўзросту, сталага дужа, але самы старэйшы житель нашей деревни — это Нина Павловна, наша любимая настаўніца, настаўніца по матэматыцы. Самы галоўны член нашай сягонняшняй сям'і. Вот. І яна вот, сплотила кругом сябе нашу весь калектыў ракуцаў. Это такі настаўнік з вялікай буквы. Поэтому мы, дети, которые учились у яе, усе мы яе любим, паважаем и не только тады, але увесь час і успамінаем. Ну, Усім наказана беларуская мова. Ці ракаўская, кажа? Ракаўская мова. Яна жыве. Я з дачкой размаўляю толькі на шведскім. І не маю яшчэ ўнукаў. Толькі з дачкой. Але ж якая мова шведская, калі мы з ёй размаўляем, напрыклад, яна кажа: «Jag har träffat en kille som har varit så snygg och han hade en skjorta som var så в клеточку». Нема тых слоў, што ёсць у ракаўцах у клеточку. І адразу становится тепло на душе, что нават дачка і тая помніць ракаўскую мову. Цяпер ёсць толькі одна мова ракаўская. Давайте мы нальем и выпьем за ракаўскую мову. И у клеточку. Дзякую ўсім. Вельмі прыемна было пабачыць вас усіх. Вельмі прыемна. Добрая. Ведаеце, дорогие мои земляки, я написала песню «Застольная беседочка». Музыка, словы мои. Кожны дзень мы вядзём розныя бяседы пра здароўе і жыццё, радасці і беды. Калі чарка на стале, чорта спакуса, да чаго ж тады багаты слоўнік беларуса? Да чаго ж тады багаты слоўнік беларуса? Ой, беседочка, беседа, шчырая, застольная, весялуха, шабятуха, вольная, раздольная, весялуха, шабятуха, вольная, раздольная. Эльбруса. Найгалоўнейшы гасціны статус беларуса. Бубенцы як зазвіняць, скрыпачка заграе, то, вядома, ўсё нутро у кветні патанае, то, вядома, ўсё нутро у кветні патанае. Ой, бяседачка, бяседа шчырая, застольная, весялуха, шчабятуха, вольная, раздольная, весялуха, шчабятуха, вольная, раздольная. Нашы песні ляцяць па ўсёй прасторы, падпяваюць жаўрукі і лясы, і зоры. Развіваюцца матывы ў роднае прыволле, не абыдзецца без іх ні адно застолле. Абыдзецца без іх ні адно застолле. Ой, бяседачка, бяседа шчырая, застольная, весялуха, шчабятуха, вольная, раздольная, весялуха, шчабятуха, вольная, раздольная. Ой, бяседачка, бяседа шчырая, застольная, весялуха, шчабятуха, вольная, свавольная, весялуха, шчабятуха, вольная, свавольная. Родилась здесь, здесь выросла, здесь в школу ходила, здесь жили родители, здесь похоронены, здесь муж похоронен, здесь все у нас. Это моя родина. Малая родина, Раковцы наши. Здесь мы родились, здесь детство прошло, в школу ходили, влюблялись, женились. Много воды с той поры утекло. Прекрасное место, Раковцы наши. За огородами речка течет, дома вдоль дороги и аист на крыше, и соловей свои песни поет. Размеренно жизнь протекает в деревне. В четверг автолавка товар привезет, то стадо прогонят, то трактор проедет. И раз на неделе автобус придет. Священное место, Раковцы наши. На кладбище наши родные лежат. Приди, поклонись с благодарностью низко. Постой, помолчи, и могилы молчат. Неперспективные Раковцы наши. Дома покосились, асфальт весь побит. 14 жителей, а было за 200. Обидно и горько, аж сердце болит. Пустеют любимые Раковцы наши. Не молодые тут люди живут. А вспомните, как весело было раньше. Увы, те года, времена те назад не придут. Сегодня в деревне у нас многолюдно. Приехали гости из разных краев. Желаем здоровья, добра, долголетия и мирного неба во веки веков.